Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alia Syafiqah binti Abdul Aziz. Nombor menteri A1777692 dan penilai saya Dr. Firuz Ahta Lubis. Jadi saya akan membentangkan tajuk kajian saya yang bertajuk Kritikan Sastra dengan Pendekatan Teori Feminisme. Okey, pertama sekali kita akan masuk kepada pengenalan, iaitu teori feminisme ini telah berkembang menjadi satu bidang yang sangat luas dalam dunia pendidikan. Hal ini demikian kerana kaum wanita sentiasa ditindas dan sisihkan hanya disebabkan faktor gender. Dan feminisme ini adalah sebuah gerakan perempuan yang menuntut kesamaan atau emansipasi dan keadilan hak-hak dengan lelaki. Dalam karya sastra, teori kritikan sastra feminisme ini mempunyai hubung kait yang rapat dalam menerangkan dan mengkaji konsep citra wanita, dan pembicaraan tentang wanita ini juga sering mendapat perhatian dalam dunia sastra. Sama ada wanita itu dijadikan bahan penceritaan ataupun sebagai bahan kritikan ataupun wanita sebagai penghasil karya. Jadi, kritikan sastra feminisme ini dianggap sebagai kritikan yang bersifat revolusioner yang ingin menyumbangkan wacana yang dominan dibentuk oleh suara tradisional yang bersifat patriarki. Seterusnya kita masuk kepada objektif kajian yang terdiri pada tiga. Yang pertama, mengkaji definisi teori feminisme. Yang kedua, menganalisis aliran-aliran feminisme menurut Megawangi. Dan yang ketiga adalah meneliti kritikan sastra feminisme dan jenis-jenisnya. Seterusnya kita tengok kepada metodologi kajian yang mana menggunakan pendekatan kualitatif. Dari segi reka bentuk kajian pula, iaitu analisis kandungan, iaitu penganalisian data kandungan dan literasi kepustakaan. Dan dari segi pengumpulan data pula semestinya daripada sumber primer dan sumber sekunder. Terusnya kita tengok kepada definisi teori feminisme. Feminisme ini adalah gerakan kaum wanita yang bertujuan untuk menolak segala sesuatu yang disubordinasikan, dimarginalisasikan dan direndahkan oleh kebudayaan dominan dalam seluruh kehidupan sosial. Teori ini juga dia mengkaji persamaan antara lelaki dan perempuan dalam pelbagai bidang seperti politik, sosial, ekonomi dan aktiviti organisasi yang mempertahankan hak-hak demi kepentingan wanita. Jadi saya nak katakan yang bahawa feminisme ini adalah timbulnya kesedaran ketidakadilan gender yang menimpa kaum wanita, dan tujuannya adalah untuk meningkatkan darjat dan menaikkan martabat kaum wanita dalam seluruh aspek kehidupan. Seterusnya kita masuk kepada aliran-aliran feminisme, yang mana gerakan-gerakan wanita ni pada awalnya kecil-kecilan sehinggalah besar-besar dan timbulnya aliran-aliran feminisme yang mana menurut Megawangi ini terdiri pada dua kluster. Yang pertama, mengubah sifat wanita, dan yang kedua ialah melestarikan sifat wanita. Okey, saya akan terangkan satu persatu, iaitu apa yang dimaksudkan sebenarnya dengan mengubah sifat wanita. Yang mana dia bermaksud gerakan feminisme yang bertujuan untuk transformasi sosial dengan mengubahnya sifat perempuan feminisme menjadi maskulin. Antara aliran-aliran yang terdiri pada, maksudnya masuk dalam kluster ini adalah, yang pertama adalah feminisme existentialisme, yang merupakan pemikiran feminisme yang dipelopori oleh Simon, dan kita dapat fahami pada aliran ini sebagai satu kajian falsafah berkaitan dengan keberadaan manusia. Oleh itu, feminisme ini dia menyoroti keberadaan manusia sebagai seorang wanita yang mempunyai pemikiran, sikap dan cara bertindak sebagai suatu bentuk menyeluruh berkehendak. Bukan semata-mata hasil stimulus internal dan eksternal. Jadi yang kedua adalah feminisme liberal, yang mana merupakan pandangan untuk menetapkan wanita yang memiliki kebebasan dan menekankan hak asasi manusia dalam kehidupan secara penuh dan individual. Dan hak asasi ini adalah semua orang ingin ialah secara realitinya semua orang ingin ada hak kebebasan, hak untuk hidup dan hak untuk bahagia, sama juga seperti wanita. Dan feminisme ini juga berpendapat bahawa sistem patriarki dapat dihancurkan dengan cara mengubah setiap sikap individu, khususnya bagi kaum wanita dalam hubungannya dengan lelaki. Dan yang ketiga adalah feminisme marxis atau dikenali sebagai sosialis, yang merupakan gerakan feminisme yang lahir pada gelombang pertama, dan di mana dia berargumen bahawa perempuan ini memiliki kemampuan yang sama dengan lelaki. Gerakan feminisme ini juga memberi gambaran kedudukan bagi wanita yang sangat rendah dalam struktur ekonomi, sosial dan politik dari sistem kapitalis serta adanya analisis patriarki. Aliran ini juga berpendapat bahawa penghapusan sistem kapitalis merupakan langkah bagi wanita untuk mendapatkan perlakuan yang sama. Dan yang keempat adalah teologi feminis
yang mana merupakan mazhab dari teologi pembebasan yang pertama kali dipupuri oleh James Cone. Lahirnya teologi feminis ini kerana adanya kesedaran diri wanita bahawa dirinya sebahagian daripada alam, ideologi, sosial dan agama. Dan selalunya kalau dapat dalam kesedaran beragama ni, dia yang dilakukan itu adalah mencari makna-makna teks dalam kitab suci, makna-makna ayat dan hubungan diri wanita dengan Tuhan berdasarkan pengalaman-pengalaman wanita lah. Jadi melalui teologi feminis ini juga dapat membantu wanita untuk mendapatkan hak dan kedudukan yang setara dalam kehidupan. Seterusnya kita tengok yang kluster yang kedua, iaitu pelestarian sifat wanita, yang mana kita dapat fahami bahawa dia gerakan yang mengekalkan sifat semula jadi wanita. Tujuannya adalah untuk menghancurkan sistem patriarki. Tapi menghancurkan sistem patriarki ini, tapi dia mengekalkan sifat-sifat feminin. Kerana apabila seorang wanita itu memiliki sifat maskulin dengan cara mengekalkan kualiti-kualiti femininnya, maka dapat mengubah daripada struktur patriarki menjadi matriarki. Jadi aliran-aliran yang dalam aliran-aliran kluster ini, yang pertama adalah feminisme radikal yang berasumsi bahawa ketidakadilan gender berpegang dari wujudnya perbezaan biologi antara lelaki dan perempuan. Dan yang kedua adalah ekofeminisme, yang mana yang bermaksud adalah pemikiran feminisme yang ingin memberi pemahaman yang luas mengenai adanya hubungan antara segala bentuk penindasan manusia dengan alam dan memperlihatkan keterlibatan wanita dalam seluruh ekosistem. Seterusnya kita masuk kepada kritikan sastra feminisme. Pendekatan feminisme dalam kajian sastra sering dikenali sebagai teori kritikan sastra feminisme. Dan antara munculnya kritikan sastra feminisme ini disebabkan hasrat para feminisme untuk mengkaji karya-karya penulis wanita di masa silam dan menunjukkan citra wanita dalam karya penulis lelaki, yang menunjukkan wanita ni, sebab kebanyakan dalam karya lelaki ni selalu dikatakan bahawa wanita ni sebagai makhluk yang mudah disalah tafsirkan, ditindas oleh tradisional patriarkal yang dominan. Jadi timbulnya kritikan sastra feminisme ini merupakan salah satu disiplin ilmu dalam karya sastra yang lahir sebagai respon atas berkembangnya feminisme di seluruh pelosok dunia. Dan antara tujuannya adalah yang pertama sekali mengenal pasti seorang perempuan mampu membaca sebagai perempuan, mengarang sebagai perempuan dan menasihkan karya sastra sebagai perempuan. Gerakan yang kedua adalah gerakan wanita yang menuntut persamaan hak sepenuhnya lah. Dan yang ketiga adalah mengkaji karya penulis-penulis wanita. Dan yang keempat adalah menonjolkan citra wanita dalam karya penulis lelaki. Seterusnya kita akan masuk kepada jenis-jenis kritikan sastra feminisme. Okey, terdapat 7 jenis kritikan sastra feminisme untuk mengkaji karya sastra penulis perempuan. Jenis-jenis kritikan sastra feminisme ini dapat dilihat melalui rajah tersebut, yang mana yang pertama adalah kritikan sastra feminisme ideologi, yang merupakan dia kritikan yang melibatkan perempuan, khususnya kaum feminisme sebagai pembaca wanita yang dikenali sebagai reading as women. Dan kritikan sastra ideologi ini merupakan kritikan sastra feminisme yang paling terkenal dan sering digunakan oleh para pengkaji. Seterusnya kita masuk kepada kritikan sastra feminisme genokritik, yang mana dia memberi perhatian khusus kepada pengarang wanita. Kritikan ini juga adalah teori yang menerangkan dan menganalisis karya-karya tentang wanita yang dihasilkan oleh wanita. Jadi, genokritik ni dirangka berdasarkan kepada persoalan dalaman wanita yang berhubung rapat dengan aspek-aspek biologi, bahasa, psikologi, budaya yang mempengaruhi proses penulisan pengarang wanita tersebut. Dan yang ketiga adalah kritikan sastra feminisme psikoanalisis, yang merupakan kritikan yang diterapkan pada penulisan wanita yang dianggap sebagai cerminan kepribadian penulisnya. Hal ini demikian, para feminis percaya bahawa kebiasaannya membaca wanita mampu mengidentifikasikan dirinya atau menempatkan dirinya dalam tokoh wanita itu. Dan yang keempat adalah kritikan sastra feminisme marxis, yang menumpukan penelitian terhadap tokoh-tokoh wanita dari sudut sosialis, iaitu kelas-kelas dalam masyarakat. Dan yang kelima adalah kritikan sastra feminisme lesbian, yang hanya memfokuskan kepada penulis serta tokoh-tokoh wanita sahaja. Dan jenis kritikan ini menumpukan kajian pada penulis dan tokoh wanita yang bersifat individual. Tujuannya adalah untuk mengembangkan satu definisi yang cermat mengenai definisi lesbian. Dan para pengkritik juga ini akan menetapkan definisi ini dapat diterapkan pada diri penulis.
dan pada teks karyanya. Dan yang seterusnya adalah kritikan sastra feminisme ras atau etnik yang merupakan kritikan yang berusaha mendapatkan pengakuan bagi penulis etnik dan karyanya. Kritikan ini bermula daripada kejadian yang diskriminasi ras iaitu etnik yang dialami oleh kaum wanita yang bukan berkulit putih di Amerika. Dan yang ketujuh adalah kritikan sastra feminisme black and lesbian yang mana dia memberi penekanan kepada wanita yang berkulit hitam dan kaum lesbian yang selama ini dimarginalkan, terutamanya dalam hubungan dengan wanita lelaki berkulit putih serta kaum heteroseksual. Dan kritikan feminisme ini memberi perhatian kepada kewujudan para wanita yang berkulit hitam dan kaum lesbian menjadi tokoh-tokoh dalam karya sastra selama ini menjadi masa penindasan kaum lelaki maupun perempuan khususnya bagi berkulit putih. Terusnya kita masuk kepada kesimpulan, dan kesimpulannya adalah berdasarkan apa yang saya kata, saya dapat simpulkan bahawa kritikan sastra feminisme ini mampu menangani permasalahan wanita daripada penindasan dan pemerasan terhadap wanita dalam dunia sastra. Dan sebab pelbagai aliran-aliran feminisme yang sudah berkembang pesat demi mempertahankan hak-hak asasi kehidupan wanita. Teori ini juga masih relevan untuk diaplikasikan sebagai pendekatan dalam kajian-kajian sastra. Terdapat banyak karya-karya sastra yang masih lagi belum dikaji dan diteliti dalam perspektif teori kritikan sastra feminisme. Dan teori kritik feminisme ini juga bukanlah disiplin ilmu yang berdiri bersendirinya, malah dia memiliki hubungan erat dengan ilmu-ilmu yang lain seperti sosiologi, psikoanalisis, linguistik dan lain-lain. Dan ini demikian juga yang menunjukkan bahawa teori kritikan sastra feminisme ini sangat luas dan tidak terbatas kepada mana-mana bidang sekalipun. Dengan ini, saya berharap agar teori feminisme ini sangat penting untuk dijalankan dan perlu ditambah baik dari semasa ke masa. Sekian daripada saya. Terima kasih.